wah. Asal ini bos campah. Tapi ini kok, ada kéten. Dago tukang sound pasti sing misi Ardo Naraswari. Wéh, mesti Ardo Naraswari. Tapi mawastu Ketut. Né macelep ka Ibu Pertiwi, pang sing nyetrum Sang Hyang Bungut. Tuh, ada nih ground cicing. Ground. Adi ground cicing ini maksud ci? Cak orang cicing. Jelék ada cicing ini. Jelék ada cicing. Baik, baik. Ampun, apa benar? Jelék. Jelék. Sira malah cicing ini. Jelék ada cicing ini. Jelék ada. Memasan buang cicing ini. Sasih kasanga malih buang. Yén cicing memasan. Telah kurang bisa komitmen ci. Patuh tidak patih. Pan. Ani sinawan patih. Dah saya tepuk. Dah saya. Ya. Duh, keber duh kejelék di belah butuh. Eh, di belah batu. Belah batu. Pang bisa ci ngajak raja di raja. Aduh, aku tinggal aduh. Tumbén ngigel di senggol. Saya senggol. Di jalan Perempuan Agung niki. Niki Barbie Agung. Bener. Sané puniki Sang Hyang Sapuh Jagat. Wah, wayah. Tumaru parekan saya. Sing pocol ngampun nyuwun kali. Tumbén ngretek buku. Sombong ngendikan boleh di kebukong. Paling beli di Bringkit tuh. Nggih. Di Bringkit tuh, Mas, itu. Onyang manyamut yén sing cager do dadi raja énggal sing mising cek mencret ayo. Nika nunas, boleh nunas nika, nika. Bija. Niki, ini selam niki, nika. Iya, iya. Iya, boleh. Né mandi dalam, Pak Ciro. Di dalam? Iya, iya. Niki, niki, niki. Niki di daké nih. Tangan gogo nih. Agak serem. Nih, sing ada jelema sakti, onyang kal mati. Raja sing lagaé. Kéwala sekondén mati, pang bisa mayasa kerti. Wah, paduro, ling sastra. Wah. Eh, pasti stres kula nih, Cing. Stres, bukan keras, stres ini. Ci, lemo iku. Masalah. Pang wayah. Tukang gamelé. Ya. Jadi, gamelé pang wayah. Wah. Wah. Urusan lawan. Masalah makin. Iya. Wéh, ini wong nih. Udah. Terus yang dewa tuh. Suwun. Suksma. Terima kasih, selamat panjang umur dan panjang barangnya ya. Sing ngidang, yén foto-foto sing ngidang panjang. Wapan sing karuan masih. Apa panjang ada karir ke depannya panjang gitu, nah. Cicak kajorok-jorok. Yo, tak mula aja. Winten iba kapak-kapak. Sing nyacara gelah. Besuut ngelah ada madan memitra, selingkuh. Pindah taen yo. Ketara gitu maksudnya. Betul, betul. Yo, ya kan udah kon fakta. Kena ngemang contoh ngini pang sing cara beno. Nggih. Kéngkén sepatutné yén bo taén mengalami seperti itu. Nah, si Cok si kena linggis kena si kena model. Jani lan kedarmané pelajin. Engké? Selingkuh itu tidak boleh. Sing ada lampar selingkuh. Ada né gelah lantas jani. Eh, ah, siapa kirim sudah itu? Eh, eh. Ketawa aja. Eh. Paman, itu masih Pak De. Punapi, Pak Dut? Ya, nah. Sengeng niki Opan. Sengeng gitu masih Pak Opan. Pamitan lugra titiang Ratu. Iya. Ya, pancing-pancing. Makelo nih kan, makelo. Bos liu cing amarah itu. Ci, jangan amarah. Ci. Kadang campah. Kadang campah, Cipan. Pamitan lugra. Ya, seolah ada sekian banyak ini. Belah batuk. Oke. Bos buren gelah di warung Tiga Dewi. Itu gelah nyilih WC malah. Dah cotor lipi gadang tanti itu. Pindah sih jero mangku. Jero tapak kali. Macam-macam sih. Bin mani ke Singgah itu ngaé kontén. Tapi lampané kisik WC lampané. Béh, barak kata tiba-tiba punya. Ayo, menapi, ayo. Ini jadilah. Wapan gelah dini dadi raja. Umur gelah dua sasur tiba, maro gelah surulan tahun. Lah, géno sugih. Liu ngelah panjak. Bener. Kanggoang gumi. Tanah lingah di semua daun. Bener. Semua lingah. Gelah aja unyang tu. Sugih melihat parkir kanti macet. Agak sih ada trek-trek das das pergi no das. Apa motor bener. Masih coba trek-trek jadi ini. Ada jadilah. Gelah maan ngipi, Paman. Boleh ngipi, boleh. Nyumpena. Nggih. Ada koné godoh. Godoh. Jodoh. Godoh. Jodoh. Oh, jodoh. Godoh. Saya kena benar benar Raja. Benten jodoh atur yang dijat. Itu di jagat. Wiratmaja. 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 Jangan tisi satu sebenarnya. Ring jagat Wiratmaja wénten nak luh jegég. Oh, ané madan Diah Ginanti Siah Rini Puspitasari. Diah Ginanti. Tuh, koné jodoh lah. Ya gitu, pengipian aku lurus. Pemargi mangkin. Mangkin, mangkin. Lan jani nuju, nuju Tampaksiring. Wah, Tampaksiring. Nggih, gumi ané madan Wiratmaja niki nama meletup. Iya. Ini Pamesuari. Ayo. Indonesia bumi.